Pierre. Et beaucoup d'émotions hier soir à Malaga en Espagne à l'issue du dernier match de la carrière de Rafael Nadal. Eh oui, la légende a pris sa retraite sur une défaite en Coupe Davis et ça a sans doute rendu le moment encore plus fort. Ovation du public, hommage des autres grands noms du tennis mondial. Bonjour Cyril de la Morinerie. Hola a todos. En espagnol, Nadal a tiré sa révérence dans une ambiance qui était à la hauteur de son talent. Oui, après 23 ans de carrière, 22 titres en Grand Chelem, donc 14 Roland-Garros, Nadal range effectivement sa raquette définitivement. C'est donc une page de l'histoire du tennis qui vient de se tourner hier soir, conscient de l'importance du moment. Vous l'avez dit hier soir à Malaga, 10 000 personnes debout ont ovationné le taureau de Manacor. La défaite en double de l'Espagne a précipité la fin de carrière du mythique espagnol. D'ailleurs, Nadal n'avait rien pu faire quelques heures plus tôt en simple. Devenu 154e joueur mondial, le vétéran de 38 ans a définitivement baissé les armes hier, battu par un joueur néerlandais, malgré quelques coups dévastateurs dont il a le secret et une volonté de faire. Le célèbre gaucher est alors venu au milieu du court, les yeux humides, remercier son entraîneur de toujours, son oncle Tony et ses supporters. D'une certaine manière, c'est une bonne chose. C'était peut-être mon dernier match, c'était probablement mon dernier match. J'ai perdu le premier ici, en Coupe Davis, et je perds le dernier ici également. La boucle est bouclée. Rafael Nadal a reçu une pluie d'hommages mérités. Andy Murray, David Beckham et bien sûr son éternel rival devenu ami Roger Federer qui lui a écrit une lettre. Tu m'as battu plus que je ne t'ai battu. Tu m'as poussé plus que quiconque à réinventer mon jeu, à changer la dimension de mon tamis de raquette, a écrit le Suisse, le joueur le plus élégant du circuit. Après la retraite donc de Nadal et celle de Federer, Novak Djokovic est donc le dernier géant de cette génération encore en activité. Merci beaucoup Cyril de la Morinerie.